Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian yang kelima daripada kewajiban-kewajiban kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima yaitu mencintai ahlun Nabi, mencintai keluarga Nabi. Sama ada ahlul bait. Ahlul bait kalau menurut Imam kita Syafi'i itu Bani Hasyim dengan Banil Muttalib. Jadi Bani Hasyim dengan Bani Muttalib. Kalau kita halusi lagi, itu keturunan Nabi dari Fatimah daripada Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain. Jadi ada Al-Hasani, ada Al-Husaini. Nah, cuma ahlul bait kita lihat di dalam kitab I'anah Talibin juz pertama, Fathul Mu'in, ahlul bait itu ada tiga bahagi, ada tiga bahagi. Yang pertama ada disebut ahlul bait itu makam zakat. Makam zakat. Makam zakat itu siapa, guru? Ya nang Bani Hasyim, ya nang Banil Muttalib. Bani Hasyim, Bani Muttalib. Itu disebut makam zakat. Mengapa disebut makam zakat? Karena bubuhan habaib, bubuhan syaraib, nggih, itu inya kada bulih menerima zakat. Menerima zakat. Inta. Cuma mereka menerima hadiah, mereka menerima sadaqah. Cuma kada menerima zakat. Itu di dalam kitab sama itu. Jadi ahlul bait tidak menerima zakat, maka disebut namanya makam zakat. Nah, cuma bahari ada namanya khumsul khumus. Anu, harta dari Baitul Mal. Nggih, lagi dahulu jua. Sekarang kadada lagi. Nah, yang kedua, ada yang maartii ahlul bait itu adalah makamul madhi. Makam madhoh. Madhoh itu artinya pujian. Ada yang maartii ahlul bait itu makam pujian. Siapa makam pujian? Itu kullu mu'min taqiyyin. Setiap orang yang beriman, yang takwa kepada Allah. Inta. Sekalipun inya kada Bani Hasyim, sekalipun inya kada Bani Muttalib, sekalipun inya kada habaib, kada syaraib, cuma inya urang beriman nang alim, nang maamalakan lawan ilmunya. Nah, ini termasuk ahlul bait. Cuma makamnya makam madhoh. Artinya urang nang takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sisi kamu, orang yang paling takwa. Sekalipun darahnya kadada darah ahlul bait nang makam zakat tadi, nggih, cuma di hatinya ada ilmunya Nabi kita Muhammad. Nggih, mulai ujung rambut ke ujung batis, inya mutabaah dengan Nabi kita Muhammad. Nang kaya Salman Al-Farisi kah? Urang Paris, urang Persia. Salman Al-Farisi kadada kula. Cuma Nabi akui kula. Ujar Nabi, Salman Farisi ni kula kami. Nah, padahal kada kula. Cuma sidin baiman. Sidin jadi sahabat nang bagus, nang mengikuti Nabi. Jadi kula jadinya dua. Yang ketiga ada ahlul bait itu makamnya makam doa. Mangapa jadi makam doa? Karena inya berhajat lawan didoaakan, dengan ditulungi, dengan disyafaati. Siapa makam doa? Makam doa itu kullu mukmin walau asiyan. Setiap orang beriman sekalipun inya maksiat, nggih, inya itu termasuk ahlun nabi. Cuma makamnya makam doa. Nggih. Perlu disayangi? Perlu. Jadi bentuk sayangnya kaya apa? Nah, kalau bentuk sayangnya lawan orang nang beriman tadi sekalipun maksiat, bentuk sayangnya ya doa, ya memberi nasihat. An-nasihat iradatul khair lil ghair. Nasihat itu menghendaki kebaikan lawan urang. Pinta. Bida dengan hasad, hiri dengki. Hasad itu iradatus syarril ghair, menghendaki kejahatan lawan urang. Pinta. Munnya ada dasanak beiman, kaluarga, jiran, tetangga, kawan dapat musibah, saurang kurihing. Nah, itu hati kita rusak. Pinta. Hati kita rusak. Munnya ada tuh kawan dapat bala musibah, hati kita kurihing, senyum. Nah, tuh hati tuh rusak. Rusak hati. Mengapa gerang? Berarti di hati itu ada hasad, ada hiri, dengki. Kada bagus. Nah, jadi urang beriman itu paling kurang makamnya makam doa. Ya Allah, anu beri hidayah inya ya Allah. Beri hidayah, beri petunjuk. Mudahan tabuka beribadah. Jadi mun kawa jangan doa nang kada baik. Kita sembahyang tarawih di langgar, sakalinya kakanakan lalu bakandaraan ngaur-ngaur. Lalu anu di dalam hati ini rasa taganggu nih. Cuma doaakan nang baik, ya Allah, beri hidayah ya Allah. Dinta. Sakalinya malam isuk kalanggaran. Nah, kabul doa. Jangan sama ini, mudahan tabalik kendaraan. Anu, jangan beucap sama itu di hati. Jangan manyumpah sama itu di hati. Dinta. Itu umat Nabi Muhammad jua tuh. Umat Nabi Muhammad. Ya kah? Ahlul baitnya Nabi Muhammad cuma menurut makam doa. Inya berhajat lawan nasihat, inya berhajat lawan syafaat, inya berhajat lawan doa kebaikan. Dinta. Sama ya anak, anak tuh jangan disumpahi. Sanakal-nakal anak jangan disumpahi. Dinta. Sanakal-nakal anak doaakan nang baik-baik. Karena yang membulak-balik hati itu Allah. Dinta. Jangan disumpahi. Karena menyumpahi itu kada merubah hatinya kaina. Kalau kita doaakan nang baik, itu insya Allah merubah ke hatinya. Asalnya pangarasan, kenanya ampih pangarasan. Asalnya inya durhaka, kena ampih durhaka. Nah, dinta, sama itu. Jadi jangan menyumpahi nang kada baik. Itu ngarannya makam doa. Nah, jadi ulun ulang, ahlul bait di dalam kitab satu makam zakat. Makam zakat tuh Bani Hasyim dengan Bani Muthalib. Yang kedua ada makam madhah. Madhah itu pujian, adalah orang beriman yang takwa, orang yang beriman nang berilmu dan maamalakan ilmu. Nah, itu ahlul bait jua tuh. Gitu, nang kaya Salman Al Farisi tadi. Kemudian yang ketiga ada makamnya makam doa. Pokoknya setiap orang beriman sekalipun inya maksiat itu adalah umatnya Nabi Muhammad. Dinta. Jadi kiapa kita bentuk mawadah kita, bentuk sayang kita, anu beri nasihat, beri petunjuk, anu bawai kebaikan, doaakan nang bagus-bagus sama itu. Nah, itu sama itu caranya. Nah, kita lihat ada dalilnya. Jadi yang kelima mencintai ahlun nabi. Sama ada ahlul bait atau istri-istri nabi, istri-istrinya atau sahabatnya atau ulama-ulama billah yang jadi khalifahnya Nabi kita Muhammad. Nah, itu seberataan orang yang dicintai Nabi. Oleh karena itu, di dalam kitab Min Mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu mahabbatu man ahabbahu sallallahu alaihi wasallam. Di antara mencintai Nabi Muhammad. Maksudnya di antara tanda mencintai Nabi Muhammad itu mahabbatu man, mencintai orang, ahabbahu sallallahu alaihi wasallam, yang orang itu dicintai oleh Nabi Muhammad. Mudahan kita dicintai Nabi Muhammad. Jadi mencintai orang yang orang itu dicintai oleh Nabi Muhammad. Nah, itu tanda cinta lawan Nabi. Kada mungkin kalau sama ini mamanya disayangi, anaknya kada disayangi, atau abahnya disayangi, supaya adil, abahnya disayangi, nggih, anak abahnya kada disayangi, kada mau, itu kada cinta ngarannya. Pinta. Ya nang pilim Ating ta. Ibu kota tak sekejam, eh, salah kah? Apa itu ta? Ibu kota tak sekejam ibu tiri. Pilim Ating bahari. Itu nang tuha aja, nang kakanakan itu di Ating lagi nya. Nah, itu ta. Ating Iskak kawannya aja ta. Jadi kada mau. Jadi munnya mencintai abahnya, cintai anaknya. Munnya cintai mamanya, cintai anaknya. Jadi mencintai sesuatu yang dicintai oleh nang kita cintai, itu min mahabbah namanya. Di antara tanda cinta tuh sama itu. Nah, siapa nang dicintai Nabi? Nggih, yang dicintai Nabi siapa-siapa? Nah, kita lihat Qur'annya. Firman Allah Ta'ala, "Qul," katakan wahai kekasihku Muhammad. Itu qul itu tafsirnya ada tiga. Yang pertama, qul li Quraisyin. Katakan wahai kekasihku Muhammad lawan urang-urang Quraisy. Urang Quraisy. Karena urang Quraisy itu jar, nggih, mereka kafir-kafir Quraisy itu musawarah, kumpul, bakumpul, imbah bakumpul rapat, ketika rapat mereka berunding nang kayapa Muhammad ini ampih dakwah, ampih menyampaikan risalah, ampih membawai urang beiman, kayapa caranya? Nah, dinta. Ada caranya sama ini. Kita unjuki duit aja kalau kok Muhammad handak duit. Hen. Kan Muhammad yatim nih. Yatimnya Abi Talib. Urang susah, kita unjuki duit. Kalau kok handak duit. Satu. Yang kedua ada jua nang mausul kaya dini, Muhammad itu kita unjuki pangkat aja. Barang ai kita ulah nang Pak RT kah, Pak RW kah. Kita unjuki nang pangkat aja. Inta, kalau kok inya handak bapangkat, kita unjuki pangkat. Yang penting inya ampih ceramah, ampih dakwah, ampih babacaan, ampih. Nah, dua sudah nang mausul. Inta, kalau kok handak pangkat, kalau kok handak duit. Inta. Yang ketiga ada jua nang mausul, kalau kok handak babini. Kita cariakan nang mana nang paling bungas. Handak dua tiga ikung kah kita cariakan. Yang penting Muhammad itu ampih babacaan, ampih dakwah, ampih anu membawai urang beiman. Itu di kitab sama itu. Iya nang turun ayat tuh, "Qul la as'alukum alaihi ajran." Katakan wahai kekasihku Muhammad kepada orang-orang Quraisy yang mereka berunding, mereka rapat. Ini usulannya. Dasar sampai ke Nabi jua usulan ta. Itu ta. Ini jawabannya nah, jawabannya Quran. Bukan Nabi lagi nang menjawab, Allah Ta'ala nang menjawabakan liwat Jibril, liwat Nabi kita Muhammad. Apa jawabannya? Qul, jawabakan Muhammad. Katakan, wahai Muhammad, kepada urang kafir Quraisy, la as'alukum alaihi ajran. Tidaklah aku meminta kepada kalian, alaihi, alaihi tabligh, alaihi, alaihi dakwah, alaihi, alaihi risalah, alaihi, alaihi iman, ajran. Ajran tu maknanya iwadan min malin wa jahin wa naf'in ma. Ajran itu upahan, baik itu duit, baik itu pangkat, baik itu bebinian, atau apa jua manfaat. Ampun maaf, ulun bebacaan bukan karena duit. Ulun bebacaan bukan karena minta hormati, minta cium tangan. Ulun bebacaan bukan karena nang lain. Ulun bebacaan karena Allah. Ini langkar nih. Dinta. Mudahan kita kaya Nabi kita Muhammad. Amin ya Allah. Dinta. Dihormati urang kah kada kah? Ya kah? Dinta. Yang penting sampaiakan risalah Nabi kita Muhammad. Dinta. Dakwah Nabi Muhammad. Dakwah Nabi kita Muhammad tuh menyampaikan agama, Bang. Agama tuh kalau kita pecah secara bahasa, agama tuh tiga. Apa agama tuh? Anu bahasanya nih lah. Din itu artinya agama. Agama itu aqama. Urang Arab menyambat qaf taka agin. Jadi aqama agama. Nah, ditata. Beagama. Satu, iman. Dua, Islam. Tiga, ihsan. Nah, jadi ketiga itu makna agama secara legawi. Dinta. Jadi kita belajaran tuh nang tiga tuh, Bang. Ja guru bahari belajar tauhid, belajar fikih, belajar tasawuf, munnya tuntung bebulik pulang ke tauhid ja sidin. Gitu. Tauhid itu kan iman, fikih itu kan sembahyang, puasa, Islam, tasawuf itu kan akhlak, ihsan. Nah, iman, Islam, ihsan. Tauhid, fikih, tasawuf. Inilah ngarannya din, agama. Nah, inilah agama. Ada usuluddin, ada furuuddin. Ada iman, ada amal. Amal itu ada amal zahir, ya nang fikih ngarannya. Ada amal batin, hati, ya tasawuf ngarannya. Jadi alladzina amanu wa amilus shalihat. Mudahan kita beiman, mudahan kita beamal saleh, mudahan amal saleh zahir, mudahan amal saleh batin. Nah, jadi mudahan anak cucu kita ada nang jadi khalifah Nabi kita Muhammad. Jadi urang alim. Mangapa gerang? Menyampaiakan nang tiga buting tadi. Iman, Islam, ihsan. Gitu. Nya kayak gini. Ada kita dengan Allah, ngarannya iman, ngarannya keyakinan, ngarannya iktikad. Ada antara kita ke kita, nafsu kita, kita dengan ke nafsu kita. Kita ke kita itu apa, guru? Ya Islam. Kita sembahyang, kita puasa. Itu sebenarnya itu kita. Itu kita. Jadi siapa handak sayang lawan diri, itu sayangi agama. Sayangi agama. Inta. Munnya handak sayang di diri, kaluar rumah bakarudung. Mun handak sayang di diri, hadir ke majelis ilmu. Munnya handak sayang lawan diri, muha ni bawa baudu, bawa basuh siku. Munnya handak sayang lawan diri, bawa sembahyang. Situ munnya kada sembahyang, situ mun gawian maksiat, itu tanda kada sayang lawan diri. Handakkah diri masuk neraka? Handakkah diri kana siksa? Mudahan paham. Jadi ada antara kita dengan Allah, namanya tauhid. Ada antaranya, antara diri kita dengan kita, ngarannya fikih. Ada antara kita dengan orang lain, kuitan kita, dasanak kita, jiran kita, murid kita, guru kita. Ya kah? Kakak kita, ading kita, abah kita, anak kita. Apa tupaknya tuh? Tasawuf. Akhlak, budi pekerti. Nah, dinta. Inilah dakwahnya Nabi kita Muhammad. Dakwahnya Nabi kita Muhammad taita. Nah, satu. Jadi Nabi kita kada tergiur dengan harta, tahta, wanita. Harta, tahta, wanita. Maulah ampih kah Nabi bebacaan? Kada. Satu. Qul la as'alukum alaihi ajran. Nomor dua, ada yang tafsirnya qul itu qulnya lil ansar. Katakan, wahai kekasihku Muhammad, lil ansar, lawan urang-urang Madinah. Urang Madinah. Rupanya urang Madinah ni nang anum-anum jua pang, kada nang tuha. Nang tuha tebeakal. Nang anum ini handap akal. Nggih, ketika Fathul Mekah, ketika Fathul Mekah, nggih, merebut kota Mekah, ketika itu urang beislaman, banyak nang mualaf, banyak keluarga Nabi, banyak urang-urang Quraisy masuk Islam. Jadi ketika itu ada terjadi peperangan Hunain. Karena perangan Hunain itu adalah urang-urang kafir nang karas lintuhut. Karas lintuhut tu karas ai berataan. Karas lintuhut tu kada hakun beiman. Urang jurut-jurut beiman. Iza jaa nasrullahi wal fath. Ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Afwaja tu berbundung-bundung urang masuk Islam. Yang karas-karas lintuhutnya keluar pada Mekah. Ya nang ka Hunain ta. Inta. Kapungi Nabi sampai ka Hunain ta. Sampai ka Hunain tu kapung Nabi. Nah, perang Hunain ini papalingan perang Uhud. Perang Uhud itu manang dulu Nabi. Imbah Nabi manang, kalah pulang. Kalau perang Hunain, kalah bedahulu. Imbah kalah hanyar manang. Itu pang urang perang lah. Ada kalanya galaba, ada kalanya guliba, ada kalanya manang, adanya kalah. Cuma di dalam sejarah peperangan Nabi, Nabi kita selalu menang. Gitu tuh, selalu menang. Nah, ketika bulik dari Hunain, banyak membawa harta ganimah, harta peperangan. Nggih, ulun kada sanang pundukan ai, ini pundukan mengaji fikih nih. Ganimah itu diartii harta rampasan. Ulun termasuk guru nang kada umpat mendabit ganimah itu harta rampasan. Kaina munnya kita artii harta rampasan, berarti urang beiman marampas. Harta ganimah itu adalah harta yang paling halal. Karena yang menghalalkan Allah. Quran. Itu di kitab itu. Buka kitab Sulamut Taufik. Bahari belajar lawan abah guru di Sekumpul. Harta yang paling halal itu adalah harta ganimah. Hanya harta fai. Mengapa gerang? Karena Al-Quran yang menghalalkan. Itu di kitab. Jadi harta ganimah itu harta peperangan, jangan diartii harta rampasan. Itu kaina timbul sangkaan urang beiman merampuk, merampas. Itu kurang bagus kalimat itu. Nah, sama itu tuh. Ulun senang ganimah tuh harta peperangan. Nah, jadi waktu itu banyak dapat harta ganimah, dibagi Nabi lawan urang-urang Mekah nang hanyar masuk Islam. Karena mualaf, kalau mualaf qulubuhum, anu, supaya kuat imannya. Artinya Nabi Muhammad nih sayang baikan gitu. Rupanya ada urang Madinah. Urang Madinah nih baucap, Muhammad tu ja kada adil. Kami limpak-limpak lading nah. Limpak-limpak lading, sakali babagi harta, kaluarganya nang banyak dibarii. Kan urang Makkah tu kan kula Nabi tuh. Inta. Keluarganya nang banyak dibarii. Sampai ke telinga Nabi Muhammad. Sampai ke telinga Nabi Muhammad. Kumpulakan urang Ansar, kumpulakan urang-urang Madinah. Jangan ada urang Muhajirin, jangan ada urang Makkah. Satu kimah, kumpulakan. Ujar Nabi, sampai ka telinga aku ada urang nang baucap, inggih, nyambat Muhammad kada adil. Munnya aku, jar Nabi Muhammad, kada adil, siapa lagi nang adil? Nah, itu tahaddus bi nikmat. Munnya aku kada adil, siapa lagi nang adil? Dintu. Dintu. Jadi ujar Nabi Muhammad, ini urang hanyar masuk Islam. Nggih, hatinya masih ada nang terpaksa, hatinya masih uumpatan karena nang lain beislam saurang kada, ngalih, masih kambing tumbur. Tahu jua kah di kambing tumbur? Kambing tumbur itu uumpatan. Kena munnya ampih tumbur, hilang jua. Gitu. Itu ngarannya panas tahi ayam. Tahu jua kah panas tahi ayam? Badasanak lawan kambing tumbur. Panas tahi ayam tuh nah lawan umpat kambing tumbur. Itu ibaratnya mangaji kada awet kada gitu ta. Paling sakali dua hilang makhluknya. Nah, gitu ta. Mudahan kita istiqomah, amin. Paham kah kada paham kah? Bulik mamakai kah kada kah? Mudahan istiqomah sama ini. Harapan hati, mudahan dusa-dusa bahari mudahan diampuni Tuhan. Ya kah? Mudahan di kubur kita mudahan salamat dunia akhirat. Itu ta. Kita ni nabi kada, wali kada, pasti ada dusa. Kadada pang kadada badusa hidup ni. Nah, gitu. Jadi ujar Nabi, mun aku kada adil, siapa lagi nang adil? Kaya ini aja nah. Anu, bubuhan Madinah ai. Aku bulikakan duit tadi. Aku kawa membulikakan. Aku unjukakan harta ka ikam. Ikam bulik membawa ganimah. Cuma aku jadi Nabi Muhammad, aku kada bulik lagi ke Madinah. Pilih. Pilih aku atau pilih harta. Sakimahan manangis. Manangis. Manangis, kacuali urang munafik nang kada manangis. Manangis, "Ya Rasulullah, anu, jangan Nabi pian ke Madinah, Nabi. Ke Madinah, kami rida kada baharta. Yang penting pian ke Madinah, Nabi Muhammad." Apa artinya kami bulik membawa harta nang banyak, cuma pian kada umpat kami, Nabi Muhammad. Jadi ujar nang bubuhan Ansar, "Ya Rasulullah, itu nang baucap lain kami, nang baucap tu urang anum nang kada baakal." Itu di kitab tu, urang anum nang kada baakal. Kami dada baucap, Nabi ai, sama itu. Rupanya kalimat itu nyakiti hati Nabi. Muhammad kada adil. Nyata ai kaluarganya dibarii. Nabi Muhammad ni jangan bagagawi, bapandir haja wahyu dari Tuhan. Nah, ditata. Jadi ulih karena itu Nabi manawari, jar Nabi, sama ini aja nah. Ayu ikam dapat harta bulik, aku, jar Nabi, di sini aja bagana. Mekah ni tampat lahirku. Mekah ni tampat aku diutus jadi nabi, jadi rasul. Gitu ta. Aku di sini aja, jar Nabi, aku kada bulik ke Madinah. Bawa harta, bawa. Apa ada menangis barataan. Hanyar sadar Nabi Muhammad itu lebih mahal dari harta. Harta habis. Harta habis. Nabi Muhammad pemberi syafaat sampai hari kiamat. Cinta. Mudahan kita cinta Nabi Muhammad. Kurbankan harta kita untuk agamanya Nabi Muhammad. Nah, sama itu. Han, sama itu ta. Nang qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddah fil qurba. Itu yang dipasani Nabi lawan urang Ansar. Nah, dua sudah. Yang ketiga. Ada jua tafsir yang ketiga, qul, katakan wahai kakasihku Muhammad, linnas kullihim, kepada manusia sabarataan. Berarti bukan urang kafir Makkah haja, bukan urang Madinah haja, urang yang di luar Makkah, urang Madinah, termasuk kita nang hadir di sini. Napa gerang pasan Nabi dari Quran, dari Quran ka Nabi, napa jar? La as'alukum alaihi ajran illal mawaddah fil qurba. Surah Syura ayat 23. Artinya, katakan, wahai asraful khalqi, wahai orang yang paling mulia makhluk, aku tiada meminta upah, aku tidak meminta pangkat. Nya nang kada mau kanyang tu dua buting. Satu cinta duit, yang kedua cinta pangkat. Bukan dilarang baduit, bukan dilarang bapangkat. Nabi Sulaiman sugih kada? Nabi Daud sugih kada? Nabi Daud, Nabi Sulaiman bapangkat kada? Bapangkat. Jadi sugih tu kada dilarang. Ya kah? Kada dilarang. Bahkan ulun melihat di dalam kitab, artinya umat-umat Nabi kita Muhammad di akhir zaman nang ini nih, zaman akhir ini nih, mudahan umat-umat Nabi Muhammad murah-murah rezeki berataan. Amin ya Allah. Mengapa jadi dituntut murah-murah rezeki? Nyaman menolongi urang beiman, nyaman menolongi keluarga, nyaman menyakulahakan anak, gitu. Nyaman beumrah, behaji. Coba kita lihat lah, baik Idul Fitri atau Idul Adha. Coba kita lihat. Idul Adha dulu, Idul Adha, hari raya kurban. Hari raya kurban dalilnya di dalam Al-Quran, fasalli li rabbika wanhar. Fasalli, maka sembahyanglah engkau. Sembahyang apa tuh? Idul Adha. Li rabbika, karena Tuhan engkau. Wanhar, dan berkorbanlah oleh engkau. Jadi Nabi Muhammad di dalam kitab itu wajib berkorban. Karena fi'il amarnya wanhar. Berkorban itu wajib. Kalau kita berkorban sunat muakkad. Kalau Nabi Muhammad setiap tahun berkorbannya wajib. Gitu. Jadi kita jangan mau nyamannya jadi nabi jar. Di sisi lain, dangarakan ulun, Nabi Muhammad wajib bewitir. Kalau kita bewitir hukumnya sunat. Nabi Muhammad kada boleh kada bangun malam. Nabi Muhammad wajib bewitir. Bahkan di dalam hadis itu sampai-sampai Nabi Muhammad musafir aja bewitir. Bewitirnya di atas kuda, di atas unta. Saking kada meninggalnya lawan witir. Bakurban Nabi Muhammad saban tahun wajib. Kita bakurban sunat ja. Inta. Jangan maitihi kawin aja sebuting. Nyamannya jadi nabi jar. Hai. Nabi ada kewajiban. Nah, jadi jangan memandang sebelah mata, itihi dua belah mata. Berat jadi nabi itu berat. Berat jadi nabi itu berat. Nah, berat jadi nabi itu. Nah, sama itu tetelah. Jadi, qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddah fil qurba. Artinya, katakan, wahai asraful khalqi, aku tiada meminta upah atas menyampaikan risalah. Upah itu bentuk harta atau bentuk pangkat atau bentuk wanita. Yang kada mau kanyang itu dua, harta dengan tahta. Itu kada mau kanyang. Anu, lam tusba, kada mau kanyang harta. Jadi bukan dilarang beharta, bukan dilarang bepangkat, yang dilarang itu cinta harta dengan cinta pangkat. Mudahan kita murah rezeki sebenarnya. Gitu, murah rezeki. Anu, ulun melihat di dalam kitab, hidup punya murah rezeki, garis miring baduit. Nomor satu, kuwatul iman, iman kuat. Iman kuat. Nah, jadi duit itu menguati iman. Jar urang Martapura, duit itu pikaras. Pikaras tu kan diambil kata-kata karas. Karas tu kuat, lalawanan lamah. Jadi urang baduit itu kuatul iman dahulu, gitu. Kuat iman, karena kada mancuntan urang mancuntan wauhal inya beriman. Kada berzina urang yang berzina wauhal inya beriman. Kada minum khamar urang yang minum khamar, mabuk nih, wauhal inya beriman. Beriman kuat. Mudahan kita beriman kuat. Nah, itu teh. Jar arwah nini bahari. Arwah nini, kuitan abah. Parut munnya lapar, cuai, pisang urang ditabang. Parut munnya lapar, pisang urang ditabang. Parut munnya lapar, pucuk gumbili urang diputik. Parut munnya lapar, lukah urang diangkat. Tahu jua kah lukah? Lukah pang, anu, iwak, iwak. Tamburu, lukah, tampirai. Nah, itu ta. Urang Hulu Sungai aja nang tahu. Itu apa ampun urang, sumur urang disatrum. Jadi maulah sumur wahini maulahakan ampun urang. Nah, ditagur sakalinya sarik. Madaha sumur saurang, lucu jua nang tadudi makhluk. Nah, itu ta. Mudahan hidup ni baduit supaya jangan bajujumput, supaya jangan bajujumput. Itu ta. Karena bajujumput tu urang kada baiman, kada baiman kuat, baiman ai, cuma tipis. Satu. Yang kedua, urang nang murah rejeki, urang nang baduit, bukan dilarang baduit, nang dilarang tu cinta duit tadi. Dinta. Anu, kuwatul akli, akal ni kuat. Kuwatul akli, akal kuat. Ulun bisa tadapat di Hulu Sungai, di Barabai. Sidin tu mantri ja, kada doktor. Mantri, mantri. Dinta. Bahari kan di kampung tu mantri kalau bahari. Nah, dinta. Munnya ada doktor tu luar biasa sudah. Dinta. Jadi mantri di kampung tu nang basusuntikan ta. Jadi mantri itu ulun lihat, nggih, di Barabai ta. Dinta. Masya Allah. Jadi membawa urang garing ke rumah mantri itu, hanyar masuk pagar rumah, sudah disambut ulih jujualan kikiusan, bajual bensin, bajual Pertamax, Pertalite, bajualan nang baras, bajualan nang karupuk, karipik, karipak, langkap jujualan sidin. Hai. Inggih, masuk ke dalam halaman sidin luas. Subalah kiri rumah sidin ulun lihat showroom bajual mutur. Baik. Berapa buah mutur basusun? Dua sudah. Cang ulun ke atas rumah sidin, betingkat rumah sidin, sarang walit. Weh, walit pulang. Rumah sidin ada bangunan di sebelah kanan rumah. Praktik sidin besusuntikan, urang garing ke sebelah kanan situ masuknya. Padahal mantri itu besusuntikan tu gin kira-kira beduit sudah. Ini jujualan ada, showroom ada, walit ada. Tambah pulang besusuntikan. Taucap ulun di muntung mahadang antrian. Ujar ulun, anu, pintarnya sidin ni lah. Pintarnya kada gegampangan. Ada nang manyahuti ulun, itu guru, itu ja sidin nang kalihatan di muka aja, pian jingok belakang rumah. Rupanya ada lagi di belakang rumah. Jar ulun, napa belakang rumah? Coba jingok belakang rumah sidin. Rupanya urang situ. Di belakang rumah itu kabun lumbuk. Sakilo larang lumbuk. Kabun rumbuk, kabun tarung, anu, kacang panjang. Ih, imbah kabun itu ja sidin, ke belakangnya lagi, anu, kurungan ayam lawan kurungan itik. Akai ai, banyaknya pemasukan. Kurungan ayam lawan kurungan itik. Nah, di bawah kurungan ayam, kurungan itik tu pulang patin lawan nila. Waduh. Patin lawan, jadi umpan lawan tahi-tahinya tu gugurnya ke bawah. Jadi kan makannya selajur. Ah, Ma aja ulun pintar mantri kita nih, pintar. Anak-anak manurut bubuhan pian. Pintar ngini bebisnis nih, pintar. Ada nang manyahuti pulang. Nyata ai pintar. Duitnya ada. Duitnya ada. Kita nih mengapa jadi bungul? Duitnya kadada. Paham? Handak ai bedagang ini, bedagang itu, duitnya dada. Napa nang dipikirakan? Pikiran sabuting aja. Minta, nang kaya apa minta duit lawan kuitan? Maras kuitan. Kuitan tuh jadi ATM berjalan. Munnya perlu duit, carii kuitan. Jangan, buntung ai. Kuitan tuh jangan dianggap ATM. Maras kuitan. Maras kuitan. Bakti-bakti lawan kuitan. Nih munnya perlu hajat duit hanyar ka kuitan. Jangan, jangan sama itu, buntung ai. Bakti-bakti lawan kuitan, nyanangakan hati kuitan. Nah, sama itu. Hen leh, kuwatul iman, kuwatul akli. Yang ketiga, mudahan kita murah rezeki nah. Yang ketiga, bukan dilarang beduit tuh, nang dilarang tuh cinta duit. Di mana bukti cinta duit? Kalu ka hilir begawi, bejuhur kada, beasar kada. Munnya ada urang behuma, cari iwak, atau ka pasar, atau ka kantor, bejuhur kada, beasar kada, ke majelis ilmu kada, itu tanda urang tuh cinta duit. Gitu. Bukan dilarang beduit, mudahan kita beduit. Gitu. Yang ketiga itu takriman indannas. Itu ada kemuliaan di sisi manusia. Urang kada istihfaf, maanggap rendah. Gitu. Ampun maaf lah, makhluknya biar nang ngini-ngini aja nah. Nah, nang ngini nih. Tulak ke apa ngarannya ta, ke tempat nang dibukaakan urang lawangnya tuh nah, lain nang buka saurang, ada nang mambukaakan. Datang bamobil Avanza. Mobil Avanza ini kan mobil sejuta umat. Paham ai kalo? Sejuta umat, ulun gin mamakai Avanza jua. Jadi mobil sejuta umat. Datang kita. Intu buka saurang kita. Inta. Ya kah? Imbah itu pulang minggu yang keberapa pulang masih kita cuma naik motor Alphard. Alphard kah Alfamart kah? Motor Alphard. Nah, kaluar pada Alphard. Nang tukang jaga lawang tuh membukakan, "Pak, Pak, masuk, Pak, Pak, masuk, masuk." Paham pandir ulun lah? Urangnya nang turun ngini-ngini jua. Cuma bidanya turun ba-Avanza lawan ba-Al. Hin, lain rupanya. Bagincu lawan kada bagincu lain babinian ai. Dangarakan ulun. Jadi di rumah tuh gincui sadikit. Hidup munnya kada bagincu babinian, babinian ai mirip haruan kada baasam kamal. Jangan mangibit, malihat gin kada kapingin. Kalas. Nah, itu ingatakan ta, gincu nomor satu. Cuma babinian ai pulang bagincu itu batakun lawan laki. Pian apa nang katuju warnanya? Nah, tatawa. Kada tu bujur. Jangan menurut kasukaan saurang, kasukaan laki saurang. Katuju habang kah, katuju hirang kah? Munnya hirang ada spidol. Nya ada nang katuju hirang. Nah, habangnya pulang nang kaya apa? Habang nyarak kah? Habang anum kah? Pink kah? Napa? Betakun pulang habangnya. Gitu. Ulun lawan bini ulun tuh, anu, ulun katuju ini ding ai nah. Dinta. Munnya ini, terlalu ini mirip anu, anu. Nah, gitu. Ulun sama itu ta. Kada papa jua lawan bini kan, saurang jua memandang gitu nah. Gitu. Bini imbah bagincu kada lagi cangang, paling dicaramin ja sakali. Gitu. Jadi sama itu leh, anu, mudahan murah rezeki ja berataan. Nah, sambungannya, aku tiada meminta upah menyampaikan risalah, tetapi aku minta cintai keluargaku, jar Nabi Muhammad. Cintai keluargaku, cintai habaib, cintai syaraif. Gitu ta. Bahkan di dalam kitab Irsyadul Ibad, di dalam kitab Irsyadul Ibad ada Syarifah, Syarifah bebinian keturunan dari Nabi Muhammad, namanya Syarifah, beisi anak yatim. Anak yatim. Nggih, berarti abahnya meninggal, habibnya meninggal. Jadi waktu itu kelapar, kisah urang bahari nih, lapar, jadi kadada pilihan, munnya kada makan mati. Gitu. Merampok kada boleh, mencupit kada boleh. Datang ke rumah urang nang besugih, menuntut sadakah, menuntut anu hadiah. Datang ke rumah urang sugih. Imbah datang ke rumah sugih, urang beiman, sekalinya kada mau memberi. Pemalar kah jar urang. Inta. Sekalinya bealih pulang ke mana? Sekalinya ke urang Majusi. Majusi itu urang menyambah api. Kada Islam nih. Sekalinya itu nang pemurah. Itu nang pemurah. Rupanya bemimpi malam nang urang Islam tu bemimpi masuk surga. Di dalam surga itu melihat mahligai istana. Istana villa. Itu surga siapa itu? Itu surga ikam asal. Cuma mengapa jadi kada jadi? Karena ikam memalarakan menulungi Syarifah juriatnya Nabi Muhammad lawan anak yatimnya. Ikam kadada membantu-bantu. Itu asalnya surga ikam. Jadi sekarang ampun siapa? Milik urang Majusi nang sebelah kampung ikam. Tabangun, carii besoknya. Dasar ada urang Majusi Pulan bin Pulan, ternyata dasar sidin menampung, menulungi nang Syarifah lawan anak yatim tadi. Inta. Sidin memberi makaninya. Inta. Jadi ujar nang si sugih nang Islam tu, wahai Majusi, anu, ni Syarifah lawan anak yatimnya tu nah, aku menggaduhnya. Ndak, jar Majusi. Kada. Aku menggaduhnya. Berebut. Aku. Inta. Napa gerang ikam jadi nih? Aku malam tadi bemimpi bahwasanya melihat surga, di dalam surga ada istana aku. Cuma ikam Majusi, ikam kafir. Urang kafir kada masuk surga, urang kafir masuk neraka. Ujar Majusi, dangarakan aku, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dintu. Daripada masuk neraka, baik masuk surga. Itu di kitab Irsyadul Ibad tuh, masuk Islam gara-gara mencintai keluarganya Nabi Muhammad. Nah, sama itu. Mudahan kita cinta keluarga Nabi kita Muhammad. Amin ya Allah. Cinta sahabat Nabi, cintai keluarga Nabi. Ulun pasan sama itu. Jangan cinta keluarga Nabi, sahabat dimusuhi, ya kah? Kena kita jadi Syiah. Atau kita cinta sahabat, memusuhi keluarga Nabi Muhammad, itu jadi Khawarij, jadi Wahabi. Khawarij, Khawarij. Nah, gitu. Mudahan kita cinta keluarga Nabi Muhammad dan kita cinta seluruh sahabat Nabi kita Muhammad. Dangarakan ulun, ciri-ciri ahli sunnah wal jamaah, ciri-cirinya Qur'annya ada, hadisnya ada, habaibnya ada. Mudahan paham. Munnya ada partai gulungan mengaku ahli Quran, mengaku ahlu hadis. Cuma di situ kadada keluarga Nabi Muhammad, di situ kadada habaib, kadada syaraib. Itu bukan ahli sunnah wal jamaah. Mudahan paham. Kadada itrati. Ya kan hadisnya ada dua. Buka Sunan At-Tirmizi. Di dalam Sunan At-Tirmizi itu ada hadis. Artinya kada sesat nih. Enggih, aku kada sesat sekalipun sudah meninggal, aku tinggalakan dua. Pertama Quran, yang kedua keluargaku, jar Nabi Muhammad. Dintu. Hadis nang yang kedua itu Quran dengan hadisku, jar Nabi Muhammad. Berarti kita kawinakan jam'ur riwayat Quran, hadis dengan keluarga Nabi Muhammad. Jadi ciri-ciri ahli sunnah wal jamaah ada Qurannya, ada hadisnya, ada ahlul baitnya. Nya ada jua ahlul bait. Cuma Quran nang ada, hadis nang ada kada dipakainya. Ada Siti Aisyahnya, ada Abu Bakarnya, ada Umarnya, ada Ibnu Umarnya. Mereka kada senang lawan sahabat, berarti Bukhari ditinggalnya, Muslim ditinggalnya. Itu lain ahli sunnah. Jadi sekali lagi, ciri-ciri ahli sunnah mencintai keluarga Nabi Muhammad, mencintai sahabat-sahabat Nabi Muhammad. Mudahan kita mati ahli sunnah. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih salihah. Yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil balligh maqasidana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.